Pengen tujuan. Kok laga cando kalai ditanyo bana pagula balia ditanyo bana pagula balia tenaliye manduati bacano tabali sigahin jabia bacano tabali sigahin jabia. Nanya Amanggi, nanya lu kandung kecil. Sesudah nanya Amanggi na sama tago, tika pula adik nang kandung naraja nan bajir bab. Tuh nanti bab ini dulu. Kunyang pak, kunyang apa? Nan sebelah haji hitam. Kandung. Siapa mau dia apa saja damen? Turun sana. Lumayan. Di pemelanjuran lagi ko dari Pak yang dalam sedang jaga semangat dari selam kini. Jauh japar selama urau kabake mama ko sa sama sama.